Dai Poppo! No! Делай. Dai, come si pone?